Chicos, aquí estamos y vamos a jugar a PixArt. Vamos a editar alguna foto. Editor's Choice. Mirad. En PixArt. Hoy os voy a enseñar más bien. En PixArt te instalas la aplicación de ese modo, buscar, y yo voy a dar a cachorros. Que era broma. Bueno, chicos, me acaba de salir un minutito. Cachorros. Pues venga. Elegir mi foto. Le damos aquí. ¿Sí? Yo, imagínate, yo quiero esto. Y podemos poner aquí. Sus. Suscríbete. Y yo lo quiero poner como aquí. Le damos aquí. Lo necesito. Y ponemos aquí. Y gatitos. Y yo voy a poner para que dé un poquito de amor. Y que os suscribáis. Podemos hacer esto. Le damos aquí. Skip int. Free. Steady. Go. Lo dije en inglés. Lo siento. Bueno, chicos. Le damos así. Y vamos así. Y le damos a guardar. Guardar. Aquí. Hola, cariño mío, ya he llegado. Free. Te tengo un regalito. Go. Y mira, le damos a fotos. O a más. Que nunca le di. Pues chicos, así se guarda. Y así. Y os recomiendo mucho esta aplicación. Os juro que es verdadera. Y chicos, hasta aquí el vídeo de hoy. Belch Pro, espero que os suscribáis. Y bye bye.